Bueno, bienvenidos a otro capítulo. No sé cómo va a salir este vídeo, ya que pedí los dos móviles, me los dejé los dos en el techo y salieron por el medio de la autopista. Y bueno, nos vamos a poner a arreglar el Ibiza para pasarle la ITV y venderlo, que a ver si sacamos algo de dinero. Y bueno, yo os cuento. El Ibiza, que es lo que vamos a necesitar para ir haciéndole cosas. De momento ya sabemos que hay que cambiar las dos ópticas de atrás porque queda mal. Vamos por aquí. Los asientos, como le faltan plásticos y cositas, ya están rajados, están muy sucios. Creo que si no son muy caros, los buscaremos a ver si están en mejor estado. Y si no, pues vamos a mirar de repararlos. Eh, Bueno, ahora vamos a ver qué es lo que vamos a empezar haciéndole a esto. Lo primero de todo, creo que lo suyo sería enchufarlo al ordenador del taller de muro y saber con exactitud que si es una bobina o un cilindro tal. Lo más seguro es que le cambiemos las 4 bobinas, si no son muy caras. Le hagamos un cambio de bujías, cambio de aceite, cambio de filtro de aceite, cambio de filtro de gasolina. Bueno, antes de regalarlo era el coche que mejor teníamos, al día, con su distribución, todo al día. Y qué pena que haya vuelto así. Y bueno, vamos a ver qué es lo que va a faltar adentro. Bueno, lo típico de los Seat Ibiza, habrá que encargar las tulipas estas. Se me rompieron a mí al principio de tener el coche lo compré yo hace unos 7 años por ahí o 6. Y bueno, aparte de estos 6 meses que no ha estado con nosotros, pues no sé qué es lo que le ha pasado, la verdad. También vamos a mirar de comprarlos de estos, a ver si los podemos arreglar. Los plastiquitos estos. Vamos a mirar de conseguir un cenicero, arreglar esto, que ya nos abre bien, como tendría que abrir. Seguro que es lo típico, ¿no? Que ha caído una moneda o algo por ahí. A saber lo que tiene metido por ahí. Bueno, el cajón abre, mira, se han dejado cosas, unas gafas, una carta, el plástico del una arañita, unas crestas, mixtos, para saber qué, a saber qué, una vela, a saber para qué, otra vela, y esto parece una cuchilla, eso habrá que tirarlo, a saber lo que han hecho en este coche. Bueno, este asiento no abre, habrá que, bueno, a ver si encontramos unos asientos que estén bien y cambiar todos los asientos tal cual. El techo no sé si limpiarlo, a ver si limpiándolo queda bien. Las telas de los plásticos no sé si
si ponerle telas nuevas o vinilarlos. Ya veremos sobre la marcha qué hacemos. Bueno, el maletero habrá que sanearlo lo mejor posible, limpiarlo. Digo lo del cambio de aceite porque aquí hay una garrafa. Se ve que le echaban aceite para diésel. O sea, a ver si el motor está bien jodido. Capaz que le echaran diésel y todo ya. Bueno, aquí vemos que tenemos una rueda de repuesto que habrá que ir a cambiarle la cubierta. Su gato, su pieza para quitar los plásticos de las llantas, los cables del equipo. Bueno, todo esto lo sacaremos bien, lo sanearemos bien y bueno, haremos una buena limpieza. Y ahora acabamos de hacer la lista de todo lo que se le va a hacer al coche de momento. Si tenéis una idea o una sugerencia para hacerle, si el canal fuera bien, me gustaría entonces buscar todas las piezas de FR y transformarlo. Un 1400 FR y al menos tendré mi FR. Aquí tenemos el Ibiza. Vamos a ver qué fallo nos dice que tiene. Nos dice que el fallo es de un cilindro. El único fallo que nos sale. El OBD que tengo no es que sea muy bueno. Lo más baratito que pude pillar. Dice que tampoco tiene aceite. Habrá que ir a buscar el aceite. Fallo. No dice que tenga fallo. Bueno, el OBD nos dice que no hay fallos. Vamos a ver qué pasa si lo muevo para atrás. Pues muy bien, ahora no se enciende el fallo. Vamos a dar una vuelta a la manzana y a ver si se enciende. Bueno, aquí tenemos el lío. Voy a intentar dejar el móvil en algún sitio que se vea todo. Bueno, aquí por lo que he visto
me marcaba el cilindro 3, me imagino que debe ser este, contando desde la distribución, 1, 2, 3, me imagino que debe ser este que hay que cambiar. Esto está empapado en aceite. Cuando le hice la distribución, le pedí porque me lo hicieron en el taller, yo no me atrevo a hacer la distribución. Me la hicieron en el taller y le compré la pasta para que me hicieran esta junta. Y no me hicieron la junta. Y ahora pues mira. Ahora tendré que ir, llevarlo y no sé si volver a hacer la distribución porque me dijo que esta junta no se puede hacer porque se tiene que hacer la distribución otra vez. Entonces, si no arreglo la junta esta de aquí, pues le estar cambiándole las pipas cada 2×3. Y las bujías cada 2×3 porque no va a funcionar como toca. Cada 2×3 se va a estar enchascando de aceite y se va a provocar hasta un incendio a lo tonto. A ver si puedo limpiar todo esto bien. Y bueno, le pondremos bujías nuevas. Ya que vendemos el coche, lo vamos a intentar vender con la ITV y todo lo mejor posible. Esperemos que sea este, el cilindro número 3. Según lo que he estado documentándome, prácticamente en todos lados pone que este motor se cuenta desde la distribución. Entonces, ahí, creo que ya. Me cago en su puto. Puta goma, tío.
Creo que ahí está perfecto. Ahí. Cogemos la bujía vieja, la volvemos, la quitamos del medio. Y ahora vamos a proceder a ponerle la bobina en el cilindro 3. Esto va por aquí. Encima está esto todo reventado. Entonces creo que lo voy a mirar de conectar. Y esto no es lo más correcto, pero a los remedios que tenemos creo que será mejor, ¿no? Nos evitaremos que le entre un poco de humedad. Y que nos quede la pieza un poco más sujeta. Y se lo ponemos, pero antes de todo quería quitar todo el plástico para limpiarlo todo, pero el día que ahora a ver cuándo me pueden hacer la junta, y como habrá que desarmarlo igual, pues mientras ellos me lo arreglan yo limpio todas estas piezas. Aquí hay un cacho de plástico de eso. Quería comprar los 4 nuevos, pero no hay economía para poner los 4 nuevos. Entonces tan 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 tan. Tan, tan, tan.
Nada. Eso. Ay. Ay. Pam, pam. Bueno, pues señores, una cosita más hecha. Bujías nuevas y un bobinado nuevo. Para que no se diga que no se nota cuál es el nuevo. Aquí las 4 bujías. Y ahora haremos el cambio de filtro, pero nos vamos a ir un momento para casa para limpiar esa tapa. Ya le pondremos el filtro en la casa y volveremos y seguiremos. Ahora dejaremos esto tapado. Esto lo dejaremos aquí tapado. Recogeremos las herramientas. Probaremos a ver si arranca. Y a ver cómo suena, aunque no pongamos el filtro. Y eso, la bobina vieja la meteremos aquí. Luego pondremos con boli en la caja bobina vieja para no confundirnos. Pero claro, a lo mejor no está ni rota la bobina, simplemente que con el aceite que tenía y la bujía a lo mejor ya no lleva. Ahora, ¿dónde he dejado las llaves? Bueno, gente, vamos a proceder a limpiar las tapas del filtro y a cambiar el filtro.
Bueno, aquí tenéis el motor. Esta es la pieza que está fotuda, jodidita, ¿veis? Yo cuando meta la tapa no va a sellar esto ni en Coca-Cola. O sea, esto habrá que ponérselo nuevo porque si no vamos a producirle una avería al motor. Y luego voy a mirar qué productos venden. Porque, bueno, veis, esto lo rompí yo de un golpe con el mecánico que me hicieron la distribución y no me marcaron los kilómetros a la que se hizo la distribución. Entonces es que estoy por volver a hacer la distribución y que quede todo bien hecho, llevarlo a los mecánicos, porque la distribución yo no me fío de hacerla yo, no me veo capaz. Y bueno, esto se ve sucio, entonces me imagino que también sería lo suyo sacarlo y limpiarlo. Bueno, pegarle una limpieza a todo el motor, que no sé cómo se puede hacer, pero bueno, vamos a montar y probamos el coche. Joder, tío. Antes, ¿dónde lo pone colocar el puto móvil, tío? Bueno, señores, perdonad por cómo se va a quedar este vídeo. Va a quedar una mierda porque no tengo trípode, no tengo nada. Tengo una mierda de móvil, me cago en se madre que el bajé. Joder, tío. Ay, qué macho, tío. ¿Cuánto te habías quedado, tío? ¿Cuánto habías putos colocado, tío? Son no.
Vale, un soporte. Sabía que se me acabaría olvidando, tío. Ay. Ay. Bueno, aquí tenemos esto montado. Vamos a ver. No tiene gasolina. Arranca bien. Se mantiene bien. Bueno, gente, nos vamos a ir. Nos vamos a ir como yo quiero. No, nos vamos a ir a poner gasolina. Y vamos a ver si somos capaces de probar el coche. Vamos a probarlo. De momento arranca bien, no hace ruido. Claro, va a ronronear como un gatito. Porque, claro, la historia de este coche es larguita. Ahora ya 5 o 6 años que lo tengo el coche, creo. Y era de mi prima. Como aquel que dice fue su primer coche. O sea, ahora lo que nos falta arreglar es la luz de marcha atrás para ir a pasar la ITV. Creo que alinearle las ruedas sería lo pertinente. Y ir a probar. Y si pasa la ITV, pues perfecto, ¿no? Qué pasada. Y si no, pues que nos digan qué es lo que hay que cambiarle. Se hace y se le vuelve a pasar la ITV.
y lo vendo. Ya hace muchos años que lo tengo. Hace tiempo que me quería quitármelo de encima, no porque vaya mal, sino porque en verdad va muy bien, le tenemos mucho cariño, yo y mi mujer, al coche. Consume muy poco por ser un gasolina. Y bueno, va muy bien. La verdad es que reventé el motor, su motor lo reventé, saqué un pistón. Bueno, no lo saqué, partí un pistón dentro del bloque motor y bueno, tuve que cambiar el motor y el mecánico pues me consiguió un motor creo que eran 60 o 80 mil kilómetros, prácticamente nuevo. Me lo puso y desde entonces pues ya le he hecho más de 100 y pico mil kilómetros a este motor y la verdad es que va muy bien, no tengo quejas. Siempre que se le intenta hacer el mantenimiento y las cosas como toca un coche, la verdad es que da los problemas de los años. Mira, este lleva 2 meses en reserva y aún me va a llevar a la gasolinera, o sea, para que vean. Y bueno, y ya cuando venga del campo y todo eso os cuento cómo ha ido el coche y que eso le nota. Bueno, gente, esto es todo por hoy. A la próxima haremos cambio de aceite, filtro de aceite, y un par de cosas más que ahora no me acuerdo. Espero que os haya gustado, dale like y comparte.